Dè chanar sa Ghàidhlig airson Sunday? Tha dà fhacal againn son an t-seachdamh latha den t-seachdain, agus tha sin ag atharrachadh a rèir creideamh. Anns a' bhitheantas, 's e Didòmhnaich no an Dòmhnach a chanas na Caitligich agus na h-Easbaigich. Didòmhnaich no an Dòmhnach. Tha Didòmhnaich a' ciallachadh Latha an Tighearna, agus cluinnear sin ann an Uibhist a Deas, ann am Barraigh, ann an Èirisgeigh agus ann an Tiriodh. Anns a' bhitheantas, 's e Latha na Sàbaid a chanas na Pròstanaich, Latha na Sàbaid, agus cluinnear sin ann an Leòdhas, sna Hearadh, ann an Uibhist a Tuath, san Eilean Sgitheanach agus Ratharsair. Agus cluinnear an dà chuid ann am Beinn na Faoghla. Canaidh feadhainn ann an Leòdhas Latha na Sàboinn no Latha na Sàbainn. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig.